Nüüd, kui sul on käed valusaks pekstud, sa ei jõua lüüa nendega, aga kaitsta suudad, siis tee vahepeal ainult jalgade tööd. Ära kiirusta, jalalöögid tee tugevad, aga vahepealsed liigud sa tee rahulikud. Seda ma löön põlvega, mäppe stiili, see on õrn, ei taha ära määrida. Seda ma löön põlvega. Sa blokid ka, et lüüa sa kättega ei saa. Käsi ei saa. Läbi võtab.